Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ку хутӗнче эпир сирӗнпе ҫурхи уяв кунӗсенче тӗл пулатпӑр. Пурте канаҫҫӗ пулсан та журналистсем вара канма вӑхӑт ҫук. Кӗске ӗҫ эрнинче мӗн пирки каласа кӑтартаҫҫӗ-ха хаҫатсем? Пирӗн пичет тишкерӗвӗ шӑпах ҫавӑн ҫинчен. Республикӑра шкулсем малашне тата та хитререх, хӑтлӑрах пулӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ заведенийӗсем хӑпартма Чӑваш Республики Раҫҫей бюджетӗнчен сумлӑ укҫа-тенке тивӗҫнӗ. Российская газета пӗлтернӗ тӑрӑх, сӑмах ҫур миллиард ытла тенкӗ пирки пырать. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫӗнӗ шкулсем тума тытӑннӑ, пӗлтерет хаҫат. Вӗсенчен пӗрне Комсомольски районӗнчи Эльпуҫ ялӗнче хӑпартаҫҫӗ. Иккӗмӗшне Шупашкарта Гладков урамӗнче тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 2016-мӗш ҫулта тӗп хулари Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат ҫуртне тӗпрен юсаса 500 вырӑнлӑ хӑтлӑ вӗренӳ ҫурчӗ тума палӑртнӑ. Асӑннӑ укҫа-тенкӗ республикӑна килекен нухратӑн пӗр пайӗ ҫеҫ. Хаҫатра палӑртнӑ тӑрӑх, 2016-мӗш ҫулта Раҫҫей бюджетӗнчен республикӑна тата 4 миллиард ытла хушма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутра ҫул-йӗр тума, вӗренӳ проекчӗсен пурнӑҫлама тата ӗҫлев ыйтӑвӗсене татса пама. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ укҫа-тенке тӗрӗс усӑ курнине тата пурнӑҫлакан ӗҫсен пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Шупашкарти хӑш урамсем хулана тирпей-илем кӗртес программӑна кӗме пултарни ҫинчен Чебоксарские новости хаҫат пӗлтерет. Калӑпӑр, тӗп хулари Андриян Николаев космонавт урамӗнче 11-мӗшпе 13-мӗш ҫуртсем. Ҫуллахи вӑхӑтра кунти ҫулсене анлӑлатаҫҫӗ, урамсене ҫутатакан хунарсене ҫӗнетеҫҫӗ, тренажерсем вырнаҫтараҫҫӗ. Асӑннӑ ҫуртсем хӑйсем те ҫӗнелеҫҫӗ. Вӗсенче хутса ӑшӑтмалли системӑна ылмаштараҫҫӗ, ҫитес ҫул вара кунта шыв пӑрӑхӗсене, электропралуксене улӑштарӗҫ. Эпир Ленин районӗн администрацине канӑҫ памарӑмӑр. Хамӑр ыйтусене палӑртса ҫырусем ятӑмӑр, район пуҫлӑхӗ патне кайрӑмӑр, комисси чӗнсех вырӑнти лару-тӑрӑва кӑтартрӑмӑр. Ҫапла каласа кӑтартаҫҫӗ хаҫатра асӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем. Хаҫатра палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал Шупашкарта тата 70-е яхӑн ҫӗнӗ ача-пӑча лапамӗ тумалла. Вӗсенче 500-е яхӑн спорт оборудовани вырнаҫтармалла. Автомобиль тӑратмалли 110 лапам тума тӗллев лартнӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсем ӑҫта тата хӑҫан пулӗҫ, Чебоксарские новости хаҫатра вуласа пӗлер. Иртнӗ эрнери чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм, паллах, ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ. Майӑн пӗрремӗшӗнче Шупашкарти демонстрацие 32 000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ку уяв яланах тӗрлӗрен лозунгсемпе, транспарантсемпе палӑрса тӑрать. Ку хутӗнче вара демонстрацие хутшӑнакансем ытларах ҫамрӑксене ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерес, ветерансемпе пенсионерсене пулӑшас, социаллӑ хӳтлӗхе упраса хӑварас тата экономикӑна аталантарас пирки каларӗҫ. Уява хутшӑнакансем пӗр-пӗрне кӑҫал майӑн пӗрремӗшӗпе кӑна мар, Мӑнкунпа та саламларӗҫ, ҫӑмартасемпе тата пылак ҫимӗҫпе хӑналарӗҫ. Хыпар хаҫат уявра хатӗрленӗ репортаж пичетлет. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗн Алена Аршинован сӑмахӗсене илсе кӑтартать. Хӗрлӗ тӳремре паян Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ырлӑхӗшӗн ӗҫлекен ҫынсем тӗл пулчӗҫ. Тӑрӑшуллӑ та пуҫаруллӑ ӗҫ ҫеҫ Чӑваш Ене малалла аталанма тата чечекленме, Раҫҫее вара вӑйлатма пулӑшать. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне палӑртрӗ. Эпир пӗрле пулнине паянхи уяв питӗ аван кӑтартса парать. Ӗҫ коллективӗсем, профсоюзсем, ахаль ҫынсем пурте юнашар, пурте пӗрле. Единая Россия партийӗн регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Малов ҫак уяв савӑнма кӑна мар, халӑхпа пӗрле малаш валли тӗллевсем лартма та пулӑшать терӗ. Чӑваш Енре кӑҫал ӗҫ ҫулталӑкӗ пулни ӗҫ халӑхӗ умӗнчи яваплӑха татах та ӳстерет. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ хыҫҫӑн Ҫӗнтерӳ кунӗ те ҫитӗ. Аслӑ уява республика епле хатӗрленни ҫинчен Советская Чувашия хаҫат тӗплӗн каласа кӑтартать. Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра майӑн 9-мӗшӗнче иртекен парада пин ытла ҫын хутшӑнӗ, 60 ытла ҫар техники пулӗ. Республика Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленет пулсан, Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат вара ҫак кунсенче черетлӗ ҫӗнтерӳ паллӑ турӗ. Ҫак кӑларӑм Раҫҫей регионӗсен хаҫат-журнал конкурсӗнче спорт ӑмӑртӑвӗсене ҫутатас енӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Конкурса 60 регионтан пурӗ 200 ытла кӑларӑм хутшӑннӑ. Паллах, питӗ сумлӑ ҫӗнтерӳ ку Ҫӗнӗ Шупашкар хаҫачӗшӗн. Шупашкар районӗн Тӑван ен хаҫачӗ Атӑл ял ҫыннисем тӑван тавралӑхне тирпей-илем кӳнипе пӗрле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ мӑнаҫлӑ палӑк умне вӑрҫӑран вӗсем таврӑннӑ тесе ҫырнӑ асӑну хӑми вырнаҫтарни пирки каласа кӑтартать. Мемориал хӑми ҫинче вӑрҫӑран таврӑннӑ 31 ентеш ячӗ. Ҫак пуҫару Чӑваш Республикинчи паллӑ таврапӗлӳҫӗ Сергей Сорокин ертсе пынипе пурнӑҫа кӗнӗ. Ырӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире ҫывхарса килекен уявпа Ҫӗнтерӳ кунӗпе саламлатпӑр. Пурнӑҫпа тан утас тесен вара хаҫат-журнал вулӑр, пирӗн телерадиокӑларӑмсене итлеме пӑхма ан манӑр. Ҫакӑнпа паянлӑха сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.